running great. Yo prefiero cambiar esa cabeza, no hoy, pero un día de esto, porque ese sonido, eso, yo sé que eso es una válvula. ¿Entiendes? Eso no se puede sonar así. Esa misma cabeza, de ese que ahí, ponela aquí, pa. Ya. El problema se arregló de eso ya, eso es lo bueno. ¡Hey! ¿Cuánto quiere por él? ¿Ah? ¿Cuánto quiere por él? ¿Cuánto quiere? ¿Cuánto? 1600. Bueno, en Facebook, pero a mí